Bonjour à tous, merci d'être avec nous. On est encore cette semaine dans l'émission Parole d'artiste, émission culturelle, émission musicale. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient dans le sud de La Réunion, le sud sauvage, comme on pourrait dire, Rico. Rico Itema, il est avec nous. Koman i lé, Rico ? Lé la, Jean-Claude. Ça va ? Hein. Bon. Hein, na lontan pa vi aou. Voilà, na lontan pa vi aou, in bon bout tan si. Hein. Mé ma na linprésion ke nou lavé komansé il y a quelques années de cela, à travailler un petit peu ensemble, à faire des clips ensemble, à jouer un petit peu chez nous. Kan na omoin 15 an de sa, non ? Ah, na in ti pé plis. Plis ke 15 an. Ouais, oui, plis 15 an, le pti 7 an, donk sa vé dir dopi le débu, alor. Dopi mon promié lalbom sorti, ouais, ben, na plis 15 an. Plis 15 an. Ben, kan la komans fé le klip, moin la ni èk ou mèm, le promié sèn, promié kanal ma pas dedan, sé ou mèm, Kanal Austral. É ou la pa arété, ou la kontinié ankor ? Ben la, moin, normalman, moin, ma fine fé dopi omoin sink, sis klip. Hein. La, mi doi fé in ot morso nouvo, la. Ouais, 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 bien sûr. Mi doi fé in klip dési, mi fé lans apré, ou la toujour èm la mizik ou non ? Pardon ? Ou la toujour èm la mizik ou non ? Ah oui, mi èm la mizik. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi otèr, konpozitèr, intèrprèt, Rico Itema. Ah ouais, ouais. Mé solman, kan mi fé le morso, la parol, tousa, sé moin mèm i fé. Sé ou mèm ki ékri tout bann zafèr. Mé solman, mi pèy le pèrsone pou mèt la mizik dési, pou sèrv la mizik pou moin. Ah, dakor, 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 dakor. Voilà, sé sa. Donk, i vé dir ke ou la, dopi tan pti, ou lé bèrsé dedan. Ah oui. Ouais. Moin toujour monté, mi té sa ankor, koman la di in kou, mi té Basin-Martin. Moin té sa, nou té tann sa trap lo Basin-Martin, tousa, ma komans èk in ti siré. Té trap koi, dolo ? Oui, dolo. Akoz trap dolo Basin-Martin, ou ? Oui, na omoin 5, 6 kilomèt. Ah ouais ? La trap dolo ? Oui. É koman ou mèt dolo su la tèt ? Oui, port su la tèt, mèt ankor, i na in ti bak. Konbien lit ou gingn amenn su tèt la, 5 lit ? É in ti jérikan, non, anfin, in ti bak. In jérikan 5 lit, alor ? Ben, in ti bak la, si, ti bak, lé dé koi, ti bak pintir, la. É la, kan ou marsh, ou mèt jérikan su tèt la, la, kan ou sort dan tèt, i pans, ou la, ou tann pans in ti pé kosa sa shanté. Ben, donk, tèt na la mizik. Kan na le poi si mon tèt, sa sandor, mi shant pa ditou. Hein, mé ou pans in ti pé kosa sa shanté. Parske le poi lé tro for si mon tèt. Ah ouais, ouais, ouais. Kan mi desann. É kan ma fine dévidé, mé kan mi mont la, mi komans èk in ti bagèt, mon tèt, mi bat, mi bat, avèk mon frèr. Ah, parske kan ou desann avèk 5 lit dolo, 6 lit dolo, fo bien k'in moman doné ou romont avèk out jérikan vid. Voilà. Hein ? Mi dépoz Basin-Martin, sort Bériv. Ouais, ouais. Ah, moin, mon frèr. Bériv. Ben, Bériv. Bériv, Sin-Pièr, sa. Dan lé o, dé koté Tampon. Tampon. Ben, koté Tampon. Mi koné, mi koné, mi abit laba, anfin, mi abit laba, mi néna in kaz laba, moin. Donk, Bériv, mi koné bien, sé in gran shomin, sa, oui, i mont, i sort dopi lopital Sin-Pièr, dan le fon laba, épi i mont ziska Tampon laba. Ben, mi té abit Basin-Martin, voilà. Ah, té abit Basin-Martin. La, moin lé né dan la komine Sin-Pièr. Ah, ouais, ouais, ouais. É laba, la poin dolo dan tan lontan. Ah, non, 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 lavé in ti robiné anlèr. Ah. Ben, sa, tazantan, dolo i ariv in ti kou, zordi, domin la poin. Ah ouais. É lavé in loz, navé dé troi bèf, mèt dedan, fé boir dedan. Ben apré, kan la poin dolo, ben lé shèk, nou té oblizé rod amenn, ben, dan fon ravine, fé boir azot dolo. Ah, la. É ou té shant mèm la, dovan, mèm dovan bèf, dovan bann, oui, ou té shant. La, shak foi mi té mont la, moin èk mon frèr, moin néna in frèr ankor, nou dé té marsh avèk, i apèl Guy. Oui. Ben, avèk Guy, in ti pé pli zèn ke moin. Avèk Guy, ou té shant toultan ? Ben, li osi, la, li doi fé morso, sé manké pli tar, mi amenn in ti koté, la, sé apré. Ah ouais, ouais. Ben, pli tar, mi amenn ali. É li doi, li fé shant maloya. Shant maloya, li ? Ben, li shant maloya, li doi fé sort in lalbom, la. Ah ouais. É kan té shant la, la bèf té shant osi ? Ben la, kan nou shant konmsa la, nou gard bèf, in kou, nou lès manzé, tousa, nou la, nou trap in pié kann dépayé, mi vé dir ou travay dan in kann an mèm tan. La pli kan i tonm. Ouais, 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 ouais. Koman dir ou, kan la pli i tonm, lé tann pou dépayé. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou kontan kan la pli i tonm. Lé tann pou dépayé, mé koman la dépay pi kann ? Ben, i dépay pi, la. Non, mé avèk la mashine, tousa, la, sé in moun i di amoin, vien koup in ti pé kann pou li. Hein. Li di amoin, in voyaz, dé voyaz, mi koup pa. Ou koup pa ? Ah non, mi lé fatigé, moin la. Hein. Ah non, mi gingn pi, moin lé dékourazé, moin la. Ah, ouais, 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 ouais. Pou koup in bout pou moin manzé, moin lé pa, moin na parès. Ouais, mé pou trap dolo la-o, Basin-Martin, ou lé pa bon, lé bon. Ah non, la non pli. Mi fé pi non pli, ma fine fé tro, ma fine fé tro. Gingn pi la. Ma fine fé tro. Ah, tro dir, té tro dir. Ma travay bien, oui. Ah, mi konpran, mi koné, mi koné, mi koné. Rakont amoin in foi, la, mi koné koi travay dir. Mé la, pa anpèsh aou de shanté. Ah non. Pa anpèsh aou de yèm la mizik. Voilà. É la, koman la sort mon promié album, ah, mon frèr isi, Guy, mi di, sa fé sort in album la. Ben, a di amoin, li doi fé sort in maloya, tousa la, li fé in album isi, moin, sink, sis morso néna, ya. Ouais, ouais. Ben, ma di, dé pou moin, gard bien, anrozistré. Apré in sézon, ma amenn fé in klip isi. Ouais, la proshèn foi, amenn ali isi. Ben, ma amenn fé in klip, tousa la, shant in ti pé. In instan la, tout de suite apré, la, banna, ma trouv banna, la dé madam i vien pasé dovan nou, tiens la, i vien alé abiy azot laba, la, sa dé kouzine, ou di amoin sa ? Ouais, mon kouzine. Koman i apèl banna ? É sé la, le ti zanfan. Oui, non, sé la zanfan mon matant. Zanfan de matant, hein. Oui, é matant Tiramay. I parl de zot la, ou koné, hein. Ouais. Ouais, i parl de zot la, hein, ouais. Voilà, tout le... Banna fine oubli azot. Voilà, sé zanfan. In instan, sa va, ou sa va, parske la, Richard sa mèt in morso k'ou la fé. I apèl koman sa morso la, la ? Matant Tiramay. Matant, mé i parl de matant andan la ? Hein ? Out vré matant oubien in zistoir rakonté, sa ? Ah, mon vré matant. Non, mon vré matant. Lé pa in zistoir k'ou la parti invanté, rakonté. Ah non, non, la sèr momon, la sèr momon. Ah bon ? La sèr momon. Oui. Mé koman sa sé fé ou la parti fé in morso si la sèr momon ? Bin, ma fé in morso pou èl avan li fèrm son zié. Ah bon ? Bin la, konm la, li la fine fèrm son zié, mé ma la fé in ot pou li, la séga, konm li la fine alé. Ah bon ? Ma la fé in séga pou èl. Ou la fé in avan li fèrm son zié, épi la, ma la fé in la pou èl, pou tout la fami avèk. Ah bon ? Pou tout la fami. Pou tout la fami. Tout la fami la fine alé. Ah, dakor. La, mi fé pou èl, pou mon tonton, tout avèk la. Ah, donk, aou la, ou fé morso pou shak foi néna in moun sa va, ou ? Oui, la pi, la pi. Ah bon, waouh, ni matant, ni matant, ni tonton, moin la pi. La pi rien ? Non, moin la pi rien, moin la. Ah, ou lé tousèl. La dernièr, li vien alé la. La, ou lé orfelin, ou la. Mé la, sé sa, mi fé in morso pou tout apré. Ouais, ouais, ouais. In séga mèm. Ouais, ouais, ouais. É séga la, é séga, i parl de koi, andan la ? Séga, matant la. Bin, i tonm in ti pé pou tris, pou tout le moun, kan i pas, sa va. Ouais. Kan lé pou zot alé, sa va, épi nou regrèt dèrièr. Ouais, ouais, ouais. Nou tout i pas parèy. Parske konm na kèlkin la di konmsa, nou koné rienk in afèr, nou, hein, sé ke nou koné ke in zour ou lot, i fo nou sava. Oui, voilà. Sa lé sir, sa, hein. Zordi konm domin, koné pa. Sa i batay pa ladan. Ouais, i batay pa ditou ladan. I batay pa. É nou koné k'in zour ou lot, fo nou sava. Voilà. Hein ? Sé le Dié i koné kan pou nou, kan pou alé. Pou li anvoyé. Hein, lé pa ékri ke domin ou sava, hein. Voilà. É pa ou désid. Ah, pa ou désid, hein. Ah, non, non, non. Imazine ke ou té koné ke apré-domin, sé out tour, té sava. La vi té pi parèy. Ah oui, pi sirtou koné kan le zour pou alé, sa, moin, mi désid, di, bon, mi fatigé viv si la tèr, mi sava in kou. Bin, mi, ah, ou sava. Alé, bon. Mé lé pa ou désid la, sé Bondié i désid. Ouais, ouais, ouais. Konpran ? Ouais, ouais, ouais. É sé sa ma fé mon morso si mon matant. Alé, bon, alé, bon. Ékout, nou va alé voir sa tout de suit. Voilà. Dan in ti instan. É apré, nou revien in instan, hein. Ok. Alé, pa rès la mèm. Nou revien dan in ti instan. Ok, mèrsi. Alé, à tout de suite. Oui. C'est parti. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant dovan moin. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant si la tèr. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant dovan moin. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant si la tèr. Koté papa, moin la pi matant. Koté momon, moin na poin matant, wa kouraz amoin. Koté papa, moin la pi matant. Koté momon, moin na poin matant, wa kouraz amoin. Bouzé matant, fé roulé, fé roulé matant. Nou la mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé matant. Nou la kal nout séga. Fé roulé, fé roulé matant. Nou la mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé matant. Nou la kal nout séga. Dansé, dansé, mi di azot, lèv la min la-o, mi di azot. Fé roulé, fé roulé matant, nou la kal nout séga dan soiré. Dansé, dansé, mi di azot, lèv la min la-o, mi di azot. Fé roulé, fé roulé matant, nou la kal nout séga dan soiré. Bouzé la ! Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant dovan moin. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant si la tèr. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant dovan moin. Mon matant Tiramay, koman ou la fé pou ariv laba ? Zordi moin lé kontan, moin na poin matant si la tèr. Koté papa, moin la pi matant. Koté momon, moin na poin matant, wa kouraz amoin. Koté papa, moin la pi matant. Koté momon, moin na poin matant, wa kouraz amoin. Bouzé matant, fé roulé, fé roulé matant. Nou la mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé matant, nou la kal nout séga. Fé roulé, fé roulé matant, nou la séga. Dansé, dansé, mi di azot, lèv la min la-o, mi di azot, fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga dan soiré. Dansé, dansé, mi di azot, lèv la min la-o, mi di azot, fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga dan soiré. Fé roulé, fé roulé, matant, na mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga. Fé roulé, fé roulé, matant, na mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga. Fé roulé, fé roulé, matant, na mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga. Fé roulé, fé roulé, matant, na mèt nou lanbians ansanm. Fé roulé, fé roulé, matant, na k'anout séga. On est encore là, et même, on est retourné ici, même après cette chanson-là, ma la asiz o mèm plas, é Rico la asiz o mèm plas, mèm on a l'impression qu'il est pas parti du tout, li la rès la, mé sa sé gras a Richard, sa, Richard la mèm pa déplas son shèz, rien. La lès banna alé zoué lot koté, la lès anou la, nou la parti bat karé lot koté laba, anfin, moin, oh non, nou la parti shanté, pi apré nou lé revni la, tout de suite la, parske nou sa reparl in ti pé de ou, parske ou lé kèlkin ki èm demoun, é ou lé kèlkin ki èm la fami osi, parske ma romarké ou lé trè fami, ou, hein, kan mèm, hein, Rico, hein ? Ah, moin na gran fami, moin. Ah, trè gran, trè gran. La fami koté de bann Rasité, ma la, dan tout lil néna. Ou pé pas Sin-Benoi, dan lot koté, koté de Sin-Benoi, partou Sin-Dni, lo tour de lil. Ou antann parl Itéma. Ben, Itéma, sé la fami mèm. Itéma. Ah, lé gran mèm. Tout la fami. Itéma. Ben, Itéma, sé in gran fami, sa. Oui, é ankor Itéma. Pou moin dir aou ankor, moin, bien fé, moin la koz la ankor dsi. Moin té dan in biro la méri Sin-Zozèf. Moin tousèl, mi koné kaki amoin tousèl, Itéma. Ouais. É lavé in mésyé blan osi koté moin. In mésyé blan. In mésyé blan. É li port Itéma osi. Li port Itéma. É moin, kan la... In mésyé blan, in zorèy. In kréol blan, in kréol blan, in mésyé blan. Sé sa, mé li lé blan. Ah, li lé blan, ouais. Ah, moin lé noir. Ah oui, ouais, ouais. Oui, voilà. Ah, ouais, ouais. É kan la kri, mésyé Itéma. É kan la di mésyé Itéma, ma lèv debout pou alé. La di, non, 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 lé pa ou, sé mésyé la. Ah bon ? La di, ah oui, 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 mésyé Itéma, si, mé sé mésyé la. Li la pa ozé di amoin sé in mésyé blan. É kan ou la lèv lé zié, ou la vi ke sé in mésyé blan, ou la di, ah, mésyé blan. Mé ou lé in fami métisé. Hein ? Ma pa demandé lo tan, ma pa gingn lo tan parl èk li, li la rant dan biro. Hein. É koman li la sorti, ma la rantré. Hein. Donk, lo tan parl èk li. Voilà. Donk, mintnan, ou koné ke ou na fami blan osi. Oui, oui, oui. Ah, parske koté momon, la sèr de momon. Hein. Mon matant, alor. Matant, konm lo dé dansèz sa dansé la. Ouais, ouais. Mé avèk mon matant, i apèl Nékati. Hein. Li marié èk Gontié. Hein. É li abit Basin-Martin, é lo boug li marié avèk, sé in Gontié, lo boug lé blan. Ah bon ? É voilà. Ben la, konm lo boug té blan, é mi vé dir aou, ziska mintnan, kan li lé désédé, ben, lo boug si lé désédé, ben, i fé moin na fami Itéma, lé blan osi, ben, Gontié. Ah ouais, ouais, ouais. É nou fé touzour konésans avèk. Donk la fami Itéma, si lété noir in zour, li la blanshi. Pétèt ke sé la fami Itéma té blan in zour, li la noirsi osi, kisa i koné ? Ouais. Non, li la pa mon matant, li lé avèk mon matant, lé marié. Hein. Li lé blan, mon matant lé noir. Ah bon ? É momon la sort brin. Ah bon ? É ke moin, papa té noir, momon lé noir, ouais, ben, ma sort bronzé, gard koman mi lé. Ouais. La koulèr, oua koman i lé. Mi koné. Ma pa klèr ditou, moin, la. Ouais. Banna i kri amoin koman, ke lo foi i trouv amoin Zambla. I apèl aou Zambla ? Oui, Zambla. Ah, i apèl aou Zambla. Kamarad, in ti pé, i apèl pa ou Orange ? Hein ? I apèl pa ou Zorange ? Non, Zorange, non. Zorange, ou di ? Hein. Non, Zorange, non, non. Ah, pa ou, pa ou, pa ou, pa ou. Zambla, Zambla, Zambla. Zambla. Hein, hein, dakor. Moin néna in frèr, konm dan lo liv Zambla, nou té lir kan té pti, la. Oui. Désin animé, la. Anfin, désin animé, bande dessinée. Voilà, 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 voilà. Ah, ouais, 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 ouais. Ben la, dopi se kou-la, ben, mi di, oh, mé nout fami, tout i fé in kont èk moin, mi fé in kont èk zot. Hein. Apré, dé sèrtin, si ti mi rokoné. Konm la, koné nout fami, koman i lé. Ouais, ouais, la, dé sèrtin fami, la, ke zot i oi si la otèr, ou in ti pé pli ba ke zot, koné koman i lé. Gro madam, gro mésyé. Bien sûr. É kan zot lé pa la èk moin, mi pa la èk zot. Ouais, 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 ouais. Mi, la, si ti fé in kont èk moin. Hein, mé domin, la, Rico, domin, banna i sa pi konèt aou. Pardon ? Ba, la, sa pi konèt aou domin. Oui. Non, parske ou la lès out shové grandi. Ah non, mé sa trésé, moin, la. Non, non, ou la lès out shové grandi parske ou sa très out shové. Oui, voilà. Hein. Dopi konbien d'tan ou la lès out shové grandi konmsa ? Ah, bin, néna apépré 2 moi, 2 moi, i mont si 3 moi, la. 2 moi, i koup pi, la. Non, non, i mont si 3 moi. Ah, i koup pi, la, hein. La, kan i fé la très, i très bien mèm. Sa très, lé bien. Parske mi rokoné, mèt in gro riban si mon zié. Hein. Vréman, pèrsone, kan i gard amoin, i di, sa pa li, sa té. Sé in artis, sa. Eh bin, sé in shantèr, sa. Voilà, i di, ah la, ou koné kréol koman i lé. Hein. Gard koman i fé lintérésan, la, poukosa i fé zafèr konmsa. Hein. Zot pou fé kou, prèsk, va dir konmsa, ou fé lintérésan, koi. Voilà. É mi fé plis ankor apré. Fé plis ankor. Mi fé plis. Eh bin, lès azot fé, voilà. Ankor, kan mi bat dan son, mi fé oizo, mon do lé larz, é mi marsh karé. Ah bon, marsh karé. Oui. Marsh karé. Koté, si ma vien boug lo bra, la, sé kosto. Ou marsh pa karé. Ah, mi fé mon zèl. Ah ouais, non, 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 pa bezoin, pa bezoin, pa bezoin. Parske si mi marsh karé, di, té, bonom, gingn tapé ou ? Hein. É sé mi koste, hein. Ah ouais, ouais. Non, non, bin, mi oblizé fé mon zèl. Mé poukosa ou désid très out shové konmsa ? Voilà, lé bon. Poukosa ou désid très out shové konmsa ? Ah non, sa très in ti kou. San in kou. Kisa la linflians aou konmsa ? Sé moin i désid. Sé ou mèm i désid ? Oui, voilà. Avèk out linèt noir. Oui, voilà. Ba, tourn sa pa rokonèt aou. Mi mèt an proshin album, sou proshin klip, ou sa shové trésé avèk linèt noir. Trésé. Voilà. Kan ma fé lo proshin klip i sort la, konmsa fé la, bin, mon shové, sa fine trésé. Ah bon ? San in kou de look. Ouais. Ah oui. Bon. Échanj in ti pé tanzantan. Voilà, bin, li koné pa si Rico i téma. Hein, Rico i téma. Bin, mi di, kréol la kozé, hein. Kréol la kozé. Toto, sé intérésan, se boug-la, oui. Mé la, poukosa li fé sa ? Lès azot, lès azot, lès azot. Eh, di azot fé parèy, zot i gingn. Di azot fé parèy, zot i gingn. Voilà, é mi desann pa, mi fé azot, mi mont si la otèr. Voilà. Mi mont si la otèr. An kontrèr, mi fé azot. Ah ouais, ouais. Moin la pran pèrmi, mi sa pas mon pèrmi, mi rod amoin in zoli voitir apré. Ah bon ? É mi fé in kont avèk la fami, ou mèt in bon mizik dedan. Ah oui, in bon mizik. Mèt ali for. Voilà. Mé la, pou sra pi in kaf, sra in malbar. Mé rien. Pa grav. Malgré la di, malbar li vann ta, kaf si li vann ta. Ah ouais, malbar. Fo pa vol anou la vedèt kan mèm. Non, mé oui. Lé konmsa, kréol, lé konmsa, sa. Fo pa vol anou la vedèt kan mèm. Di, bin, sa, si, ouais, kaf, li di, gèt sanm lé vayan, sa, li di, in malbar, gèt sanm lé vayan. Ouais, débrouy azot, i gingn pa fé parèy. Hein. I gingn pa fé parèy. Ay, ay, ouais, moin lé konmsa, moin. Ay, ay. Déza, lé shien i aboy dan lo fon laba, la, oui, sa. Li di, oh. Hein ? Bin, sa, lé shien i gard bann sheval dan lo fon laba, sa. Ouais, si, sé in bon gardien. Anou, nou koz in ti pé for, bann sheval, bann shien i aboy. Voilà. É sé in bon gardien osi, hein. Ah, la pou gardé talèr la. Lé bon, lé bon, lé bon. Moin, lo pou donn azot manzé, tousa, pèrsone dan lo Eh, nou la koz in pé. Voilà. Mé apré, i fo nou arèt in ti pé kozé. Ok. Fo mi lès aou shant in ti pé. Voilà. In klip la, tout suit la, la. Ok. In dézièm la, pa sèt la, la, ma tant la, la, hein. In dézièm la. Voilà, pou la proshèn. Kèl morso la ou la shoizi pou nou la ? La, i mèt Ma tant Tiramay promié. Oui, ba, sa sé talèr, ba, apré dézièm, kan ou va mèt lo dézièm, Papi Mami. Papi Mami. Voilà. Ah, ma touzour di, ou i èm la fami. Ah oui, mi èm tout. Ou i èm la fami. Oui, oui. Mi èm la fami. Mi ador bien mon fami. Papi Mami. Voilà. Alé, bon, alor, ok. Voilà. Richard la fine kal sa, li sa larg sa in instan. Anou, nou na pli k'a dir anou orevoir. Au revoir. Hein, é nou va retrouv in proshèn foi. Pour la prochaine fois. Sé pa ke Saint-Joseph lé loin. Oui, oui. Mé ou koné, la rout ankor pou fèr, hein. La rout La Rényon, lé gayar, lé bien. Mèrsi la DDE, mèrsi départman. Voilà. Parske la rout lé gayar. Voilà. É mèrsi la réjion osi, parske sur les grandes routes régionales osi, nou roul bien. Voilà, sé sa. Hein, fo dir mèrsi défoi. Alé, mèrsi. Parske konmsa, dan zot péi a koté, lé pa parèy. Voilà. Voilà. Mèrsi, moin la pas in bon zafèr zordi. É zot la fé kui manzé zordi osi, hein ? Hein ? Zot la fé kui manzé, hein ? Oui, la fé kui manzé pou lé pèrsone, la fé kui manzé, tousa, eh oui, mé banna la fé kui boukané, ouais, la fé tout dé bon manzé, la fé kui kari kok. Voilà, lé pèrsone la, banna la di, lété tro bon, hein. Répèt anou in ti kou lo non, tout lo moun té la, la. Déza, madam, fo pa oublié. Oui, mon madam, sé Josiane. Ouais. É mon kouzine, sé, lo promié, sété sa, Thérèse. Oui. Dézièm, Aniel. Ouais. É son kopin, Cédric. Cédric. Voilà. Cédric. Voilà, lot koté laba, sa. Laba, sa, laba, la, i fé amoin koukou, sa, la. Kopin Cédric. Voilà. Lé bon, dakor. Bon, mèrsi bien, alor. À la prochaine. Lé bon, ok. Mèrsi bokou, mèrsi bokou. Mèrsi Richard ki lété avèk nou zordi, hein. Au revoir. Mèrsi a tout. É nou fini tout de suite avèk se klip-la ki apèl Papi Mami. Apré Ma tant Tiramay. Sa, sété Ma tant Tiramay talèr. Bin, hein, lé bon, la ou mèt Papi Mami avan. Oui, apré, non, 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 Ma tant avan, Papi tout de suite. Ah bon, lé bon, lé bon. Inkièt pa ou. Lé bon. Lé bon, ok, alé, mèrsi a Richard, parske Richard la fé in pé bann klip osi, hein. Richard la fé dé troi klip, oui, oui, li la fine fé pou moin. Ah, la fine fé bonpé klip pou ou. Ah, la fine fé moin dé klip, dé klip, troi klip. Mé, ah, li mèm, li pran, li fé pou moin apré, la. Bin oui, mi koné, mi koné. Di pa d'moun, parske apré, nora bonpé d'moun va ni oir ali apré. Oui, ah, mé mi koné, moin, mi koné pa, moin, mi koné pa zot laba, moin. Non, mé apré, d'moun va ni oir ali, va dir konmsa, fé in klip osi pou li. Bin, si i pèy, i pèy, lé bon, mé apré, fo pèy lo pri. Ouais, bin, ouais, bin, sa, fo pa déranz lo boug pou rien. Oui, ou koz avèk li, ou koz avèk Richard, hein, lé bon, lé bon. Bin, apré, nou, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu, nou té avèk Rico Itema zordi. É mèrsi pou Kanal Austral. É mèrsi azot osi. Alé, mèrsi. Nou, à la semaine prochaine dans une nouvelle émission. papi, mami, zot lé bien kontan. Zot ti zanfan i vien oir zot. Papi, mami, zot lé bien kontan. Zot ti zanfan lé sourian. Lé zanfan osi lé bien kontan. Zot papi, zot mami avèk zot. Promié papa, la promié maman. Pandan 9 moi ou lé fatigé, lo ti bébé lé dan out kor, oté. Lé zanfan, tout lé maman. Pandan 9 moi, zot i souf, lo ti bébé lé dan zot kor. Kan i ariv la dat zot lé né, lé bien kontan rant lopital, lo ti bébé mèt dan zot bra. Kan i ariv la dat zot lé né, zot lé bien kontan rant lopital, lo ti bébé mèt dan zot bra. Promié bébé, si lé pa pou zot, pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour sera pou zot. Promié bébé, si lé pa pou zot, pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour ou va gingn soigné. Promié bébé, si lé pa pou zot, pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour sera pou zot. Promié bébé, si lé pa pou zot, pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour ou va gingn soigné. Pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour ou va gingn soigné. Pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour ou va gingn soigné. Pèrd pa léspoir, pran kouraz, in zour ou va gingn soigné.